Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kaum muslimin dan muslimat, sidang pengajian jemaah wirid Musalla Al-Muslimin yang berbahagia, pertama-tama marilah kita ucapkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pado malam iko, awak bisa hadir, cuacanya bagus, jamaahnya banyak. Itu neko dia banyak, kan? Nyo ka mano juo ka wirid kini, cileko ti urang banyak. Urang-urang nan elok pangai juo datang nyo. Ya, urang jinak juo nyo. Sanco calo tu ni je datang lah. Mudah-mudahan yang hadir pada malam ini Allah berikan rezeki yang berlimpah. Amin. Amin, ya Allah. Allah berikan kesehatan yang terbaik. Amin, ya Rabbal Alamin. Salawat dan salam untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Malam ko kaji awak adalah bersumber dari surah An-Nahl ayat 97. Bulan patang lah takanan kaji awak lah. Ha? Bulan patang? Lai takanang lai? Ndak, den ndak jadi takanang dah lai. Sasamo tidak takanang ni lah, Pak. Malam ko kita uraikan surah An-Nahl ayat 97. Judulnya Jalan Memperoleh Bahagia Dunia Akhirat. Ada orang mengatakan, bahagia ko ninyo dapek dicapai malalui kekayaan. Kalau kayo, bahagia. Topek katonyo. Topek? Belum tentu. Banyak urang kayo tapi ndak bahagia. Banyak, Pak, otak panjang aja. Mau tanggo kaco balau. Disangko dek kayo ko bahagia, ndak saudara. Ada orang mengatakan bahagia ko dapek malalui pangkat, manawu jabatan. Bahagia, ka mano-mano pai dikawal, ka mano pai dihormati. Bahagia? Belum tentu. Isau ka kiro, inyo nyapuik lah ka PK tu ini. Ada orang mengatakan bahagia itu dicapai karena ilmunya banyak. Apakah betul? Belum tentu betul. Buktinya orang Jepang cerdas. Banyak mereka bunuh diri, Pak. Ini di Eropa kini, Amerika ini banyak yang bunuh diri, Pak. Nan bunuh diri tu dicobiak. Cerdas dia, Pak, tapi bunuh diri. Apanya yang kurang itu? Ternyata bahagia itu, kata Allah, disebutkan, "Wattaqullah la'allakum tuflihun." Ya. Bertakwalah kamu kepada Allah, pasti kamu bahagia. Anda le, iya, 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 iya. Kalau kita bertakwa, Allah jamin bahagia. Tapi kalau ndak bertakwa, ndak bahagia. Ya. Jadi, jan sangko dek harato banyak tu, bahagia ndak sandiri minggu sakali, Bapak sakalian. Maka Imam Al-Ghazali mengatakan, ada orang bahagia dunia, bahagia akhirat. Sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Bahagia di dunia, bahagia di akhirat. Pitih banyak, harato banyak, inyo rajin ibadah, inyo suko barinfak, inyo suko manolong urang, iko bahagia iduik di dunia, bahagia sampai ka akhirat. Siapa contohnya? Di samping para nabi dan rasul, ada namanya sahabat Nabi Abdurrahman bin Auf, kaya, kaya dermawan. Utsman bin Affan, kaya, kaya dermawan. Sampai kini, lai rekening Khalifah Utsman tu lai, Pak. Di Bank Arab tu, ya, lai rekening lai. Baisi tahu rekening ah. Diinfakkan untuk kaum muslimin. Lah mati, Pak. Harato ngalir juo lai. Bayangkan dah tu. Ka dibai jo ka urang tahu. Urang nan cando ko, ko ti nan bahagia di dunia, bahagia di akhirat. Itulah doa awak. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Rabbana atina ko disabuik dek urang namanya doa sapu jagat. Dek apo dek banamo doa sapu jagat, Buya? Tabo sodo. Jan urang mamukek ko pantau adi tabo kali tu. Ikan godang, ikan ketek, tabo sodo. Tu namo sapu jagat. Itu tiluan cedek tu dunia ko, Pak. Bahagia di dunia, bahagia di akhirat. Selamat awak daripado api neraka. Ndak lai dulu lah, bisa doh. Mako awak yang pai umrah, pai haji, ndak dapek baco doh, tawaf doh dah. Itulah baco. Apal-apal doa, panjang-panjang doa, ndak dapek doh. Apo jadi tu? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Jadi sampai-sampai lupo doa itu. Bapak Ibu yang saya hormati, jadi awak ka sasodo ko nak nio bahagia dunia, bahagia akhirat. Yang kedua, kata Imam Al-Ghazali, ada orang namanya sa'idun fid dunya wa syaqiyun fil akhirah. Iduik di dunia sonang, tapi di akhirat sengsara. Siapo contoh tu, Buya? Qarun. Harato jo, Pak, anak kunci ajo, 40 urang mangangkutnya keberatan. Anak kunci. Tapi apa yang terjadi? Dia kikir, sampilik kariang, jaguang, kedekut. Apo lai? Ni anak-anak kami ni ngerti nggak bahasa pun? Urang awak sado? Lainnya. Urang awak sado, ya kan? Nah, kalau dia urang awak sado, aman tu. Di akhirat sansaro Qarun ko suko, Pak. Di dunia sanang lah urang Qarun. Di akhirat besok kamu sengsara. Apa nama itu? Sa'idun fid dunya wa syaqiyun fil akhirah. Ada yang ketiga, syaqiyun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Cacando iduik di dunia, tapi bahagia di akhirat. Hidupnya cenda-cenda. Nan tu namo cenda-cendanya. Wah, susah. Tapi ibadah tidak tinggal. Pasadokahan ndak jo tinggal lah. Kociak kayu, kociak bana. Gadang kayu, gadang bana. Ibadah lancar, sedekah lancar, walaupun hidupnya pas-pasan. Tapi di akhirat nanti, dia akan masuk surga. Bahagia. Yang paling berbahaya adalah yang keempat. Syaqiyun fid dunya wa syaqiyun fil akhirah. Sengsara di dunia, sengsara di akhirat. Lai ado ka jamaah al-muslimin ko nan marompek ko? Ndak ado nan sengsara, cando ko kayo-kayo sado iko. Iyo, yo. Kalau tampang, tampang kayo sado, paras. Ndak lai misikin cando ko. Minimal kaya hati. Dah. Awak nan nio sanang di dunia, sanang akhirat, bahagia di dunia, bahagia di akhirat. Ado anam jalan, nah. Ha, masuak kaji dulu, yo. Ada anam jalannya menuju bahagia dunia akhirat itu. Yang pertama, tingkatkan takwa kita kepada Allah. Apa pertama? Tingkatkan takwa kita kepada Allah. Sumbayang je nan pokok-pokok ajo. Nah lah, nan wajib-wajib je alah je tu. Sumbayang yo bana lah, anak amu tu lah. Kalau iyo awak nak bahagia dunia akhirat, balok ibadah. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Siapa yang bertakwa kepada Allah, siapa yang meningkatkan takwanya kepada Allah, Allah berikan jalan keluar daripada rezeki yang tidak disangka-sangka. Bahagia iduik, Pak. Tingkatkan takwa. Ada orang bertanya kepada saya, "Buya, iduik den ko cocok jo ketek den, Buya. Bailah den tipnyo, baa caro supayo baubah iduik den ko?" Saya sampaikan, bolo ibadah wang. Tingkatkan ibadah wang. Sumbayang limo wakatu wang cando apo, kodok tinggal, kodok juo nyo. Hei, patuik tu nyo. Sumbayang sunat, ndak panah doh, Buya. Duha ndak panah, tahajud ndak panah. Ayo, tiru. Mako, kalau Bapak Ibu ingin berubah nasib, tolong tingkatkan ibadah kita kepada Allah. Urang lolo awak jago. Kalau bisa dapek lah, Ibu, ya, jago jam 1. Mak iyo lah, Buya. Ndak jago jam 1 siang lah. Jago jam 1 malam. Sumbayang tahajud. Lah sudah bakojong sodo lope ngaji nyalang pagi, nyalang subuah. Panah babuek. Ah, tu dia. Tu apo nak kayo tu, tu? Awak nan pokok-pokok je babuek je. Dan alah limo wakatu tu alah tu. Apo biayo ano? Kalau kodok kaji awak buek di rumah kan? Kalau awak mengandalkan salat lima waktu saja, sama kita pergi ke Sumatera Barat je patang dulu. Pai ka Bukittinggi tambang 150 ribu. 150 ribu tu mambuek pitinyo. Ndak labiah, ndak kurang. Sampai, sampai. Tapi urang tibo di Lubuk Bangku, makan urang. Bagajebo dek makan. Makan sate. Makan soto. Awak? Gigi tunjuak. Gigi tunjuak. Dok baliak urang singgah di Kelok Sembilan. Makan abu jaguang urang, makan panggang jaguang urang, Awak makan apa? Gigi. Gigi tunjuk. Nyo pitih 150 ribu bonyo. Ah, macam itu jo tu ibadat. Ibnu Munqatil mengatakan, kalau lah babuek dek awak peningkatan ibadah nan sabuik tadi tu, kalau kamu tidak juga berubah hidup kamu, katanya, ludahi saya. Cando tu, Pak. Lah cando tu, meningkatkan ibadah, ndak baubah nasib awak doh. Ludahi saya. Jadi, kalau bisa, apak-apak, ibu-ibu, minimal salatnya 42 rakaat dalam satu hari. Oh, mak. Gilo dek iko, itu liu ya. Apo-apo dah 42 rakaat tu ya. Ini sering saya sampaikan ini. Pertama, 17 rakaat salat wajib. Mulai dari subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, 17 rakaat. Tambah 12 rakaat salat sunat rawatib. Ya. Bilo-bilo tu ya, dua rakaat sebelum subuh, lah masuk azan. Ampat rakaat sebelum zuhur, lah masuk azan. Dua rakaat setelah zuhur. Dua rakaat setelah maghrib. Dua rakaat setelah isya. Lah bara tu? 17 tambah 12, 29. Tambah 11, tahajud dan witir. Lah bara tu? 40. Tambah dua rakaat lagi salat duha atau salat sunat syuruk. Kalau duha tu banyak tu, duo sabananyo. Tapi kalau syuruk di awal waktunya, dua rakaat lebih utama daripada dunia dan seisinya. Ha, 42 paling ketek. Lai babuek dek nyo. Ka 42 tu, lai babuek dek nyo. Saya berpertanyaan kepada Bapak Ibu semuanya. Jamaah masjid, eh, masjid pulo. Jamaah Musala Al-Muslimin melaksanakan salat 42 rakaat. A, sering. B, kadang-kadang. C, tidak pernah. C, la ilaha illallah. C, B. D tak lahia doh, C-nyo. Tu bapung tu, nak baubah nasib. Ya, kadang-kadangnyo. Apolai ko lah usia-usia kini ko, maningkatlah ibadah tu, eh. Nanti cina nala, sumbayang lah. Tapi masajiknyo paling lambek. Awak nan paling lambek pulang, awak nan paling capek. Basando di tiang. Khutubah antah lai tarang, antah indak ati, bah. Lopeh lalok deh. Kalau iya kiri. Nah, kiri tu. Titi kalian mana awak? Ndak serius awak baibadah ko. Cubo baserius. Coba Bapak lihat, orang Arab Makkah, ndak apo yo inyo cako awak, ko tu galanggang cako jo dulu, Pak. Mereka kaya dia. Ndak cako awak doh, cubo tanyakan. Awak lah, jak pagi sampai 24 jam pokoknyo tunggang langgang pokoknyo. Ndak baubah nasib doh. Apa rahasianya orang Arab itu begitu makmur hidupnya itu? Dia adalah ibadah tu diutamakan. Ngaji dak tinggal tu. Ko buliah dietong urang mangaji tu, yo. Ngaji buya ko, apo ko mah? Usaho ko bilo sampai ngaji. Lah tunggang langgang urang Cipiti, Pak, ndak juo baubah. Cando juo. Urang ndak buliah, yo kajo tu napa? Orang-orang Arab tu ya, ndak aja awak ko dah. Tapi apa yang diutamakannya ibadah itu, Pak. Ngaji tu ndak pernah tinggal tu, Pak. Bisa dia mau Al-Quran, kalau tu, Pak. Bayangkan. Saya pernah bertanya kepada pedagang di kota Mekah. Kami, Pak, ninyo, selama musim haji saja dia berdagang, keuntungannya untuk 1 tahun hidup. Tu, Pak. 40 hari urang tu manggaleh di musim haji, Pak. Berapa keuntungannya untuk seumur hidup? Ndak ngaleh jo, ndak apo juo satahun lai tu lah. Bayangkan, Pak. Tu urang-urang umroh tu, tu bonus sajo tu lai nyo. Nyo ndak lai pereh jo kokin tu kan. Singgo, Pak. Deh, dah saketek urang ko biayo usaho dapek zoki. Awak sampai bulan puaso ndak sumbayang tarawih kali dek galeh. Ndak jo napek. Sampai ndak sumbayang tarawih leh. Sampai ndak leh sumbayang tarawih dek buek kue. Ndak juo doh. Di apo tu? Ibadah cako tu maningkat leh. Itulah. Tengoklah, Pak. Tolok sajuz di urang samalam, ndak ado apo juo. Sajuz. Samalam sajuz. Awak. Kalau awak batengok imam tu, siapo imam malam ko sakian ko? Si anu, eh, ndak doh. Ampai doh. Lamo ko doh. Panjang ayat tu. Kalau pernah diambiak di jamaah ni pasal muta kami malam tadi, buya nyo. Ya, apo ni dah? Lopeh dek imam nyo ayat partamo surah An-Naba nyo. La ilaha illallah. Kalu sorang, kalu sorang, kalu sorang, nyo lah sudah tigo tigo lah. Cubo tengok urang Arab tu. Liek ado urang Cina tu, ndak ado tu, Pak. Ibadah batul-batul diutamakan. Jadi, nak bahagia diri awak, nak maningkat diri awak, tingkatkan ibadah. Tu ndak carito gara-gara nan sabuik pandapat ulama ko, Pak. Ya. Nah, mako, dalam surah An-Nahl ayat 97, kodok baco ayat tu. "Man amila sholihan," barang siapa beramal soleh, "min zakarin au unsa," baik dia laki-laki atau perempuan, ya, "wa huwa mu'minun," dia beriman, "falanuhyiyannahu hayatan thayyibah." Kami berikan kepadanya kebahagiaan hidup. Lah, kalau Ta'ala nyabuik, Pak, syarat banyak beramal. Kok ayat Quran, Pak? Banyak beramal. Allah beri kebahagiaan. Lah. Dia anam, anam je tadi. Untuk bahagia tu, anam. Sudah ada pertanyaan? Silakan. Anak KKN juga boleh bertanya. Kalau dapat bahasa awak, bahasa Inggris. Boleh nanya ya, silakan. Ha. Amak Yazid nak tanya. Silakan. Oh, begitu. Urang situ nan sabuik tu. Ndak urang awak, urang awak kokin lah jaleh tu. Urang situ. Urang situ tu memang batua-batua inyo dijiwai ibadah tu deh. Awak malah urang awak nan pai kokin tu banyak juo kiro. Gilo dek tu mali cerek inyo. Gilo dek tu balanjo. Sumbayang lah. Di hotel aja lah nyo. Tolok pai tu. Padahal awak lah banyak-banyak mambayia ongkos tu mah. Ndak juo doh. Kecuali dek alasan kesehatan ndak ada masalah. Jadi alasan kakak tadi, urang Mekah tu nan sabuik tu, betul-betul dia mengutamakan ibadahnya. Kalau waktu salat sudah masuk, Gali tingga ajo dek nyo lah, bapikia dek lah. Macam lah awak lah. Awak kalau lah samakin banyak urang, lah samakin apo, lambek bae kok sumbayang sudah lah. Nah, tu dia. Jadi, tu maambiak palajaran awak tu. Ndak cando awak tu ngalanggang, ngarok, kan jadi tiru lah, Pak. Tapi mereka bahagia dia. Pitih banyak masuk. Tu kan, sabulan ngaleh untuk salamo, untuk apo? Untuk satahun makan. Awak satahun ngaleh. Ndak jo dapek puro. Tingga lotio. Tolong ka musajik dapek leh. Tolong ka surau leh. Ilo ponek. Macam itu juo. Janganlah jadi sesuk kau main ceriko je, bapak kau bukan jadi kayo. Dah? Ada pertanyaan? Lanjut. Ndak ada ya? Ni anak ni masih malu-malu bertanya baru. Yang kedua, kalau kita ingin bahagia, syarat yang kedua adalah carilah usaha yang halal. Karajo, jan untuak rumah jago tinggi ari. Makan nak lamak, pitih nak banyak, karajo sogan. Nah, sacito dulu. "Fa iza qudiyatis shalah fantasyiru fil ard." Apabila kamu telah selesai melaksanakan salat, fantasyiru fil ard, bertebaranlah kamu di muka bumi ini, wabtaghu min fadlillah, cari karunia Allah. Kalau urang sesuk, Mak, subuh kalau buka pintu rumah lai, masuak toki. Tapi percaya dulu, buka pintu dulu. Minimal bertukar udaranya itu. Udara yang pengap malam tu bertukar dengan udara pagi. Bapak suya, baliak tang surau, baliak tang di musajik, buka pintu rumah tu. Ya. Urang nan mangawok kau dia copek buka. Kau di sualeh ni buka lah. Kau nak bali kopi, nak bali minyak, nak bali gulo. Kau dia buka lah. Cubo pagi buka, copek buka. Berusaha, bakarajo, bakarajo, dan bakarajo. Jan pamaleh, apolagi awak laki-laki. Saya, keluarga saya sendiri, apak den dulu, mandiang apak den dulu. Apak den ko suko manggaya. Pakaian nan necis tau. Jago tinggi ari. Kojo ndak ado. Gaya barat obi salu. Taka sipuluik tanak badarai. Aponyo, Pak, nan ditangguang dek apak den ko? Sadang makan, diambiak piriang dek mintuo. Jan wak makan jo dek apo, nomor di rumah ko ndak ado doh nyo. Ambiak dek mintuo piriang makan ah. Ndak lai sajarah, ndak ado doh dek, Pak. Tu tu nan paliang parah tu. Ambiak piriang tu deh, yang makan lai nyo. Ndak ado usaho suruah nyo. Pailah apak den cako leh, tu nah di rumah kali leh. Nyo lah dialau kali di mintuo ko. Nyo jago tinggi ari ajo jago apak den kojo-kojo. Pailah mantau. Ka mano nyo apak pai mantau? Ka Dumai. Ndak jauah Dumai waktu tu. Tibo di Dumai, dek nasib inyo elok, apak den ko pandai bahaso Inggris, Pak. Diterima di Caltex. Oi, lah banyak dapek lah dek pegawai Caltex yang gajinya banyak. Sampai kini, Caltex tu banyak gaji. Urang pegawai Caltex. Sayang mintuo leh. Pailah japuik si anu dulu deh. Lah banyak pitih lah Caltex ko jo. Pailah japuik liak. Tu ti awak ko. Arok kek nan lai, arok kek nan lai, comel kek nan tidok. Tu ti. Cuma iyo, iyo, bana bangih di minantu tu, dak karajo, iyo, iyo, bangih inyo. Dapek zaki isuak. Pulang apak nan cako leh. Urang sandiri pun buliah urang pitih tu. Pitih hasil Caltex-nyo tu. Cawek bini tu kali leh. Lopeh bini baru leh. Itu dia. Jadi, ndak kan ado kebahagiaan doh kalau laki ndak karajo doh. Ka ibu-ibu mangambangi jo apak dah. Dah talok kajo dah salah. Kajo lai ya. Abang sumbayang lah. Nyi Buya tu mah ndak paralu baiyo-iyo bana. Ya. Bakajo. Ibu-ibu bisa bekerja itu di rumah saja, buat kue yang terenak. Kalau di danau tu ado namo lopek bugi. Kalau awak di Kuok ko, apo makanan awak yang bisa diandalkan? Kerupuk ngaco? Apa? Kerupuk jauh, ya? Pokoknya, ibu-ibu sambil di rumah saja bisa menghasilkan uang. Yang penting tahu caranya. Maka kalau ada kegiatan-kegiatan PKK di Pulau Balai ini, tolong diikutsertakan pelatihan membuat masakan ko. Pandai. Maka kalau masalah masak-masak kue-kue ko, ndak talawan dek awak urang awak Sumatera Barat. Kenapa? Ndak talawan dek awak, urang tu pandai mambuek kue, pandai mambuek rendang. Go internasional. Ndak talawan awak dah. Awak pagi buek beko lah basi. Urang ndak tahan. Iyo, Pak. Jadi, kalau nak bahagia di awak ko, bakajo. Orang Jepang bakajo jam 7 pagi, pai lai, pulang jam 7 malam. Urang Indonesia, pai jam 8, pulang jam 9. Tu nyalang jam 8 tu, tibo di situ tu, manuk lalu tu. Lampeh-lampeh lo pisau, cangku jo ko, jo kajo le. Ngokok lo sabatang lu. Ndeh, tengok ya. Apolagi kalau kojo harian, Pak. Memang mabin hari aja nyo. Ndak ado awak, bapo nak bahagia caro turun. Bapo nak maningkat di awak tu. Pamane. Titi sobuik dek urang. Kalau gotong royong, balabia cabak jo canduang ni ya. Kalau makan, kurang piriang. Apo makna? Laju awak ka makan deh. Lah, tu nan kaduo. Ada pertanyaan? Lanjut. Ndak ado batanyo, kemungkinan nah ngarati. Kemungkinan kaduo ndak ngarati samo sakali. Yang ketiga, jalin hubungan baik dengan sesama. Kata orang-orang hebat, orang sukses itu kuncinya pandai berkomunikasi. Ya. Pandai berkomunikasi. Cubo tanyo isuak di anak awak di rumah mah. 30 salokal. Tantu dek kau namo kawan kau sadonyo di. Nak nantu tu, Mak. Ah, ndak pandai tu lah. Kalau ado anak awak salokal, ndak tantu dek namo kawan tu lah. Ndak pandai berkomunikasi tu lah. Urang yang pandai berkomunikasi tu, indak lo talingo ajo lo manonton nyo lah, lo ka lain pun tonton urang. Ha, itulah. Mako awak ko harus pandai banyak relasi. Pai komai kawan, pai komai kawan. Iko ndak, pai komai musuah, pai komai musuah. Mano ka bahagia? Pai ka pasa, lah bayia lah dek urang. Ni kawan juo. Pai komai, lah bayia lah dek urang. Tapi kalau tetap indak pandai berkomunikasi cako, masuk ka kadai si A, taragak makan picel. Lah nak masuk leh, masuklah, Bang. Deh, ado malaikat mauik di dalam ni, nyo. Tapi lari, nyo nak ado urang ndak belok jo inyo doh, lari doh. Pailah ka kadai urang jua koten, nak masuk leh. Masuklah, Bang. Ndak ado lah nyo, ado malaikat mauik di dalam ni nyo. Akhirnyo ka Bangkinang tu makan sate. Ka payah awak jadi tu. Cubo elok-elok awak. Maka sabuiklah dek Allah Ta'ala, "Duribat alaihimuz zillatu ainama suqifu illa bihablin minallah wa hablin minan nas." Ditimpa kehinaan di mana saja kamu berada, kecuali kamu baik hubungan dengan Allah dan baik dengan sesama manusia. Jo anak manantu ndak belok, jo tetangga ndak belok, bilo ka bahagia? Ado siko carito? Ndak. Lah, talok ko urang ancak-ancak kami sado. Ado masalah. Lanjut ya. Keempat. Yang keempat lagi. Selalu berbuat baik, selalu berbuat ihsan. Hal jazaul ihsan illal ihsan. Tidak ada suatu kebaikan malainkan Allah balas dengan kebaikan yang sama. Lebih banyak dibaleh dek Allah Taala lai. Saya contohkan ke pribadi saya, bukan untuk bermegah-megah, Pak. Supaya Bapak paham. Tahun 2023 kemarin, saya dibawa orang pergi umroh gratis. Siapa yang bawanya? Membawa saya itu. Dulu waktu sekolah di Kuo, Pak, inyo cocondoi duit. Balanjo tali ayam tu, inyo kadang-kadang datang, kadang-kadang indak. Wah, den tio nan mambali baweh, bali sambal. Ndak tabayang den inyo ka mambali, Pak, den babuek elok tu aja. Pulang tang wirid tu, ha. Papaja tu tio mambuka apo, amplop. Bagi awak ndak ado lai nyo, balilah bagi. Takanang dek jaso itu, Pak. Tahun 2023, inyo lah kayo, paja nan bantu ko. Mau pai ka Makkah awak ninyo. Allah Ta'ala gerakkan hatinya untuk membawa saya. Saya tidak terpikir oleh saya, dia akan membalas jasa saya itu. Ndak takanang-kanang dari kito juo. Berbuat ajalah, Bapak Ibu, yang terbaik untuk orang lain. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah manusia yang banyak memberikan manfaat untuk orang lain. Alun bahagia di awak namo lai, Pak. Kalau untuk awak aja awak peduli donyo, belum lagi. Hidup kita bahagia kalau banyak menolong orang. Ha? Itu prinsip tu. Saya pernah dalam khutbah saya sampaikan. Bapak-bapak semuanya, kalau Bapak Ibu ingin menangkap kupu-kupu, nan tu lah kupu-kupunya lempepas. Lempepas suara. Lempar. Kalau kamu mau nangkap kupu-kupu, jangan ditangkap. Terbang dia. Tapi tanamlah bunga. Dengan Anda nanam bunga, kupu-kupu itu datang. Lebah pun datang antarkan madu ke bunga tersebut. Apa maknanya? Di mano awak babuek elok, perbuatan baik itu akan menghampiri kita. Hal apa tadi? "In ahsantum ahsantum li anfusikum." Kalau kamu berbuat baik, akan kembali kepada dirimu. Ah, lah, juga turun, Pak Panas. Tahu sudah ngetel ya? Ah, ya. Lah, nang apa cakap dah? Nan partamo, apo cakap? Tingkatkan takwa. Nan kaduo, bakarajo yang halal. Nan katigo, jalin hubungan baik dengan orang lain. Yang kaampek, selalu berbuat baik. Yang kelima adalah jaga hati. Di ati sasodok, Pak. Ati awak sakik dek kan. Sakitnya tu di sini, nyinyo. Bahagia itu juga di sini, sakitnya juga di sini. Kita akan bahagia kalau ati awak tu kok bolo dek elok. Sampai ati awak tu dibalut dengan kebencian. Jangan. Mako dulu populer lagu Aa Gym dulu, Jagalah Hati. Jagalah hati, jangan kau kotori. Jagalah hati, lentera hidup ini. Ah, kau dian tu ha, ndak leh. Bongi kan dia Aa Gym jadi. Ya. Dak apo? Jaga hati dari benci, jaga hati dari marah, jaga hati dari hasad dan dengki. Urang nan mandapek awak-awak nan sasak. Urang mali umah awak damam. Apo? Tipe apo namo awak tu? Janganlah kita punya hati yang kotor, busuk hati. Siko sudah, Pak. Inna fil jasadi mudghah. Dalam diri manusia ada segumpal daging. Iza saluhat saluhal jasadu kullu. Apabila yang segumpal ko elok, eloklah sodo. Fa iza fasadat, fasadal jasadu kullu. Apabila buruak, buruaklah sado. Ala wa hiyal qalbu. Itulah dia hati. Ya. Siko sado. Sakik ati. Kolek. Tinggi ati. Kolek. Koge ati. Ibo ati. Makan ati. Konei ati. Konei ati. Dah, amak ko jago ati, ya. Terakhir, yang keenam, jauhi dosa. Doso tu mambuek awak ndak bahagia tu, Pak. Apak tabo dek apak talampau urang. Talampau awak, talampau awak, talampau buruak. Talampau urang, talampau rancak. Talampau urang ka tabo dek awak. Payo ka mano-mano sudah tu, ndak bahagia awak tu, Pak. Tibo ka rumah baliak, siko lu duduak, Bang. Malem ni nyo. Apo malem? Tibo punyo talampau. Nyo lah talampau awak je kan? Ah, itu tu contoh, Pak. Kalau ndak, urang tu awak dah. Doso buek je tu. Ah, makonyo kito jauhi dosa. Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah mangatakan, 40 bahayo doso. Di antaranya, dosa membuat jiwa gelisah. Dosa membuat doa tertolak. Dosa membuat ilmu terhalang. Mangko anak sakolah kini payah mancari ilmu tu, doso banyak. Tapahapo tengok di HP tu. Apo ilmu tu dia? Nyo doso lah babuek. Mako, jauhi berbuat dosa. Nah, ini ajalah kajian kita pada malam ini. Insya Allah, bulan yang akan datang, dan tanyo baliau, dapek judul ajo jadi tiap. Lah, dapek judul ajo jadi tiap. Ah, ndak dapek dapak di bulan, ndak takanang dah. Lihat aja nanti di YouTube atau TikTok. Lihat di YouTube atau di TikTok, ceramah Buya Taufik atau Buya Kami Official. Like and share and subscribe. Wah. Baik, kita doa dulu. Mudah-mudahan dikabulkan hajat kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, irhamna ya Allah. Kami jemaah Musalla Al-Muslimin, terima amal ibadah jemaah kami, ya Allah. Sehatkan mereka semua, ya Allah. Sehatkan keluarganya, ya Allah. Kabulkan segala hajatnya, ya Allah. Mudahkan rezeki mereka, ya Allah. Jauhkan mereka daripada musibah yang bisa menimpa mereka, ya Allah. Tenangkan jiwanya, ya Allah. Jauhkan mereka dari permusuhan dan kebencian, ya Allah. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.